aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati.
Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati.
Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati.
Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati.
Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati.
Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati.
Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati.
Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati.
Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati.
Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati.
Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh Habib Jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh Habib Jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh Habib Jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh Habib Jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh Habib Jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh Habib Jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh Habib Jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati.
Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati.
Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati. Tapi aneh tetap setia sama yang pertama. Aneh kebal tembak walau ente paksa-paksa. Jangankan cuma cinta, peluru gotri aneh tangkis. Istilah kate istri aneh lebih manis. Aneh habib jindan cicit mbak priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan wajar kalau ente nyaman. Sekali sewang kita hidup masing-masing. Ente kasih godaan aneh gak berpaling. Ente kadang-kadang buat aneh melayang. Ente kadang-kadang jikalau aneh sayang. Ente kadang-kadang ini beda lagi. Ente kadang-kadang ini masalah hati.